bod hi'n oer tu allan, mae'r croeso ni'n cynnes fan hyn yn Cylch y Defaid. A dwi'n mewn cwmni da fan hyn, Anwen Jones, blaen blodau, Newyn, Pencader. Nawr mae hon wedi cael ei geni a chotwen ar ei chefn hi. Anwen, croeso ato ni. Gyda'r holl brofiad sydd ati o'r ddangos, sut safon sydd da ni fan hyn yn osbarth y Defaid Bryniau Kerry? Mae safon da iawn, mae nhw'n ddafad mynyddig da iawn, a tipyn o seis a hyd da yn nhw. Mae nhw'n sefyll yn llydan, mae nhw'n cael ei ddangos yn da iawn, a wedi trymo, rhywun wedi bod yn trymo yn Bryniau. Dyw'r niferoedd ddim yn niferus, mae'r safon yn dda, hwnna sy'n bwysig? Ie, yn sicr. Mae peri da iawn yma, a chi'n gweld nawr y beirniad wrthi yn swmpo nhw, mae nhw'n edrych yn wyn a digon o braster arno nhw. A mae'r braster yn bwnc diddorol iawn, mae'n rhaid cael digon, ond dim gormod, yw e? Odi, mae'n tipyn a maen nhw'n newid y pwysau nawr yn y llodddi a byddech. Mae'n bwysig bod yr o'n yn dew, ond dim yn or-dew a dim dros bwysau achos chi'n colli lot ar diwedd y gan y geinog sy'n bwysig, so mae'n gofyn trafod yr o'n a pigo nhw allan yn specific iawn. Mae gwaith y ffarmwr i ddewis y dethol nhw yn hanfodol bwysig achos mae rheolau mor llym yn dyn nhw? Odi, yn sicr, a maen nhw'n meddwl yn mynd i cael gredio rwy'n yn electronic nawr hefyd, felly fi'n credu mae'n cwbl o blynydde nawr bydd rhaid i bob ffarmwr bod yn siŵr bod yn hala'r wy'n cywir bant. Achos wrth bod nhw'n neud yn electroneg, mae'n mynd i fod yn gywir iawn wedyn? Odi. Bydd yr wy'n yn cael ei gredio gwmwys rhywun peth, so dim yn dibynnu ar pwy sy'n gredio pwy ddwrnod. So felly yr wy'n byddwch chi'n hala dyle fod pris mwy cyson, felly ar teip yr wy'n chi'n magu wedyn. A mae'n braf, ni'n gweld ar frig yr Esther fan hyn, teulu'r Morgans a'r ferch fach yn helpu i'r ddangos. Mae'n braf i weld yr ieuenctid yma, fel ydych chi esti? Ie, yn sicr, gyda dy ci yn dechrau ar ddangos gyda fe yn bach a triad o mas rai fan hunan gyda dy ci nawr. Fi'n dangos ar ei rannau yn lle ffordd arall rownd oedd hi pan ni'n ifanc. Achos y Defaid penbrith biwla i chi'n adnabyddus am ar ddangos ac wedi cael tipyn o lwyddiant yn dyn nhw dros y blynyddoedd. Ie, rheini sy'n cymryd dyleiti a wedi bod yn teulu dros hanner can mlynedd, so rheini yw'r bryd i fi. Ond yn fryd mawr, yn enwedig pan mae ti'n ferch fach ifanc iawn. O, nice. Eitha temperamental, dyn nhw ddim yr wy'n fwyaf tawel i dofi. A wedyn fan hyn ni'n gallu gweld y beirniad yw William John Francis Gwytre Coed Morganog. A mae hwn nawr yn deliwr ydw a mae'n prynu rhyw 16 i 19,000 o wyn bob wythnos. Beirniad heiddiannol iawn. O'r glei, achos pan chi'n trafod y rhif yna o wyn yn wythnosol, chi'n gwybod beth sy'n angen wedyn? Ydy, yn sicr. Chi'n gweld nawr yn swmpo, mae'n gwybod yn iawn beth mae'n chwilio am os wedi trafod yn tra wyn. A dwi ddim yn rhaid gweld bydd e'n rhy hir chwaith yn gwneud i benderfyniad? Na, mae'n edrych o gwmpas nhw, wedi swmpo nhw'n gofanol, so fi'n sicr bod rhyw amcan gyda fe i le mae'n golygu mynd ar o'r preisi. Wel, dwi'n meddwl bod wedi galw am y cerdiau, ac felly os hynny, mae'n cadw nhw yn y restr, daethon nhw mewn i'r cylch. Mae'n edrych fel ni nawr. Mae hwnna'n beth anarferol, yn dwi? Ie, rhan amla, mae y beirniad yn swmpo nhw, a wedyn yn ei altro nhw i'r restr mae am. Ond fi'n credu bod ni wedi cael cynnyniad. Ac yn edrych yn debyg, mae Mr Malcolm Holmes swydd ymwythig sydd yn ennill yr rhiban coch, a wedyn Hills o Bywys yn ennill yr ail safle, a Theulu'r Morgan yn drydydd. Wel, difyr iawn fyna fe cyntaf fan hyn. Tro cyntaf i'r beirniad yma i feirniadu yn y ffair yma, ac felly braf iawn i weld yn symud mor gyflym. Na, mae'r cynlediad chydig yn wahanol. Dwi ddim wedi rhoi nhw mewn trefn, ydw e? Na di, dwi ddim rhan amla, maen nhw'n dechrau ar ei cyntaf a mae'n rhoi'r peg. Felly teulu'r Morgans oedd yn ail, ac nid yr Hills o Bywys. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i bawb, yn enwedig i deulu Malcolm Holmes, swydd ymwythig am ennill y dosbarth.